Miso hont gant da hudi de zon den hag zoar nek ke behana gant kalz dud bazar am plusieurs wa mar ba blanc leiz gant dekatrugen. A hez un den se wa pier en terre di han. Hag a hez wa un den deus la ruen hag un den power deus la ruen. De hout zo wa kalz dud power, wa ke kalz ret bint vidik. Na ba purun na tre mal gat de rose. A setu un den se wa deve jour, un mondoret de labourat ba fermio, tro war dro. A pe oa ikos oa da glaskar bar. Dur pe oa tram dekla triugen oa ke vi labourat ba fermio tin, a oa de glaskar bar, a oa ke dru ur zoub ben kanton. Me mestra per en ter ni oa ur chans ba ni vu, pe dur oa o voez kren hardi manes. A hez oa kap de gant o kren het vuchal. Dus que kalz dud kap d'orze. Hag setu bon per en tert vije goulet de gant de neurge. Ka ma trez an orbit ban o neuret penek ba bro plin pe ba bro fisel. Hag az e vegret ve kaset de neuret gant un dreugen gaul vraiment, pe clarinette un peu son. Mais gwejel oa ke kont dis, gwejel oa ke dreugen gaul bit ba vro, a vije tut o kan vi kas de neurge. A per en tert reze. A vije goulet ba vro de gaz en euret. Hag vi pep tra ni oa ur gant ouen gret gantan pe gret gant reel a hat tap gantan. A setu dis vije kont, pe vije kas en euret. A hant de gal l'artar an tamm pe sa mod vije gret. La an tamm pose de zor pep gant ouen me pas rehir, ka la zo deus ket met dek minuten. Man a refen oa o hed, a refen bedam bet anons. Nanket ur zem bestran. Bon, gouderet pe vije lance de neuret, vije arret monte glaske nor yoan, kaze nor yoan de di plar euret, mais le vije ke kanet tien vije un dud bati plar euret. Hag pe vije neuret hont kuit deus un ti, vije kanet de himiat. Himiat vije kanet de mosse. Chilo eta mio pe tut kara mignon neut. Kim ya doueur plario en go vond da euregi, au vond de guitati zuta gigeran. A setu bon, hiro rea, an aouen men ar kelar tout kare hir me febit. Bon, a setu waler nahen vije kuit den ti, vije kane don dra joyeux sur an temps, a mesken traouz vije kane de tonner yezek, tonner yezek vije kane tiezek puru, tiezek glaru, on ne neus ke gwellor evite. Peru, pe melen, pe pechar, e so mes war en doua. Rezen in ke bideien, met tiezek kren de labourat. Ne meus ke gwellet babrou, bet tiezek kin koulz vel babrou fond. Na dreistol pe vezel mat, tiezek ur c'hwero. La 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 la. Hag an tonz vezon, et gant an dreugen gol oas. Ur mar emañ. Bon, setu nahen vije en dud bet a bourg, hag vije tram ba tiker, pe ba mer e ma pesoan. Bouts vije lar mer, e bromme vel ar tiker, en brezon. Hag deus ar vije ur gant en nahen, war ton mis o gant de Kastelpol. La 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 la. De te zelle tut ko studio an geuret fanchi kama yvon. Zelle pegen brai en dia da chila oat pere an eur. A oui la rodo tut pe videi ba dier pegen bra oan eur du hon da bour purut. Ne neus ket bet de bels osseur de ret baz vro. Ne neus ket bet de bels osseur de ret baz vro. Bon,